FIR बंद करो। बंद करो, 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 बंद करो। जवाब तुम्हें देना पड़ेगा। देना पड़ेगा, देना पड़ेगा। बंद करो, बंद करो। बंद करो, बंद करो। ट्राइबल एफआईआर बंद करो। बंद करो, बंद करो। बंद करो, बंद करो। बंद करो, बंद करो। Samrat Roy! Zindabad! Samrat Roy! Zindabad! Ni haini haino scholarship ni bagwi oro protest ma khailai phio. Chwng agi bo oro scholarship ni bagwi phailaimani borok sao, chini oro stipend tabuk sok phaijak. Chini oro Janmashtami pho election ni bagwi chwng 5 din holidays ni bagwi boni pore 30 ni pore minister ni approval manai. Minister ni approval mama pore 30 ni simi khe jotoni scholarship hanai hwnmansi. Tini 14 September kai thanga. Haphano koi students scholarship maya kho. Hwnkhe norok obo hai khe sal bwswk phainai o scholarship ni bagwi? Chwng je chini mathai no maya se chwng oro phai tong phainai oro. Tabuk o taklai bisi norok wai bwswk phai khena kwbangma songothon phaima nukha. Oro chwng phaimani lekhawi, lekha bai maliya chwng koibar ma phaikha oro scholarship ni bagwi. Ani bo exam tongo tabo hai phano ang oro scholarship ni bagwi phaima tongo. Chwng borokno saka khe chini problem, chini financial issue, chini financial crisis wngo. Semester fee rwani chwng kisa rang nango hinkhe borok sao government de nirokno scholarship ni rang bai pore di ho tma. Hai khe se oroni borok rok khe sai tongo chwngno. Hwnkhe tabuk se jora khorok bwswk maya tong khna? Chwng koi maya kho oroni students kwbangma tong kho, hajar hajar student koi maya kho scholarship. Bo tabuk borok khe sapio, tabuk bo joto scholarship maya, third time semester stipend ma phinai, aphuru se joto ma baini kho scholarship. Hinkhe hai bo wngya chini token number maya bo wngya, chini token number bo phaijak, chini amount bo phunugwi tongo oro National Scholarship Portal o, haphano chwng 2 mas kai thanga chwng rang se maya kho tak phano. Tamoni bagwi norokno obo hai khe tonwijak o problem rok norok sai de mankha department ni hoite? I don't know. Borok tani bagwi aswk chini rangno leroi tong. I have no idea. Borok muchung twi nokno khlai toni na bong thani obo hai rang phano rang sok paiya phatwi rok da? Rang sok phaijak wngnai, obviously rang sok phaijak ni bagwi to chini amount phunuk tongo mobile o, chini token number bo phunugwi tongo. Borok si rang roya wng tongo, borok ni minister chini oro national scholarship bo no swijak tongo, digital sign nango oro minister ni, bo sign rwla hwnkhe chwng joto rang ma sinai. But ani 2 mas kai thangjak ani loge ani borok rok kwbangma tongbai habo borok rang maya kho. Hwnkhe le tini bai chwngbo kwbangma chwng koktwma thumnai rok oro wai ro wai ma phaikha. Tak phansi nong problem obo hai solve wngya kho hwnkhe norok paithak nongni naharmung tamo tongnai, nasikmung tamo tongnai bo bagwi department ni phasingo? Return. Hwnkhe tini norok samni twi tong oro phainani nangkha. Borok tini scholarship dai, tini ni bisingo khe tini ni bisingo phan dai rodi haya khe chwngno return offer rodi date aswk taringo joto no bambai ni haya khe chwng tei borokno, borok chwngno mang tipsa thwngmang thwngnai khe thwng tongha. Aphuru ronai, aphuru ronai, phaila hwnkhe tei 1 week extend khai rw phio, date to date extend mang khai tongo borok. Abo chini scholarship roya borok chwngno.